Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nemoning rahina Soma Pon pahangkrama pangempon Pura Dalem Paoman Tegal Linggah Padang Sambian Denpasar ngamargiang upacara melasti ka Segara Petitenget sane pinaka edan karya ngeteg linggih miwah padudusan alit ring pura irika. Upacara melasti kapuput olih Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih saking Griya Agung Bang Pinatih. Manut Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih, karya ngeteg linggih sujatinnyane sampun naenin kamargiang ring 13 warsa sane lintang. Nanging santukan wenten utsaha mecikang wangunan palinggih tur ngingsirang wangunan sane magenah ring Pura Dalem Paoman Tegal Linggah, karya ngeteg linggih mawali kamargiang, mangdane Ida Betara enteg saha prasida ngicenin waranugraha miwah kasukertan majeng krama pangempon Pura Dalem Paoman Tegal Linggah. Malarapan pamargi upacara ngenteg linggih puniki, kaaptiang perekonomian krama Bali mawali nglimbak, sakadi duk riin sapisanan pandemi COVID-19 prasida gelis matilar. Kita pinaka yajamana karya niki ring Pura Gede Dalem Paoman ngalaksanayang upacara minakadi ngenteg linggih padudusan alit. Kita kala nemoning Buda Kliwon pagatuakan nemoning Purnama. Sesungguhnya upacara agung sudah pernah dilaksanakan 13 tahun yang lalu, yakni padudusan agung Manawaratna. Cara balik sumpah sampun telah dilaksanakan 13 tahun yang lalu. Duaning wenten perbaikan-perbaikan palinggih, wenten menggeser ring galah bulan sane lintang, dan selanjutnya dilaksanakan untuk Buda Kliwon Pahang ini kebetulan nemunya Purnama, jadi kalaksanayang upacara ngenteg linggih padudusan alit. Dan sudah kalaksanayang waktu pertama dilaksanakan pada saat Sugihan Jawa, Sugihan Bali, kalaksanayang upacara macaru Musigana, macaru Panca Mustika sudah dilaksanakan di Pura Gede Dalem Paoman. Itu tahap pertama, selanjutnya pelaksanaan ngawit yadnya, wasin karya, ngentegan ring galah tanggal 2 Juli, dan selanjutnya nunas tirta, nunas patundun Ida Betara Sakti, Guluh Ida Sejagat Bali Dalem sampun katunas nemoning rahina Saniscara, tanggal 8 Juli. Dan sane mangkin kalaksanayang upacara pamelastian. Acara pelastian inggih punika manut sastra sudari gama, inggih punika ngamet sarin tirta kamandalu maring teleng segara, anglebur malaning papaning maring bumi. Kita kala mangkin kalaksanayang melasti nika wantah nunas tirta sanjiwani. Upacara melasti mamargi ngawit saking jaba Pura Paoman Tegal Linggah, raris Ida Betara kairing nyujur Segara Petitenget Kerobokan, miwah melasti ring segara raris kalanturang antuk nglaksanayang pangubaktian sinarengan. Risampun upacara melasti, Ida Betara sane malinggih ring Pura Dalem Paoman Tegal Linggah mawali kairing nuju pura. Pangrauh ring pura irika raris kasanggra antuk sasolahan Rejang Dewa miwah baris gede olih mahasiswa Universitas Hindu Negeri Gusti Bagus Sugriwa Denpasar, kalanturang sasolahan Rejang Renteng saking PKK Banjar Tegal Linggah Padang Sambian. Puncak karya ngenteg linggih pacang kamargiang ring rahina Buda Kliwon Wuku Pahang, kapuput olih tigang diri sulinggih Siwa Buddha miwah Waisnawa. Ida Betara pacang nyejer salami tigang rahina, antuk panyineban pacang kaatur wali calonarang. Agus Sudiatmika, Bali TV.